anhte hpe e hkye la hkrang la ai, shalawt dat ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a chyeju hku ra, Wa Karai Kasang a n-gaw n-gawng ai tsawra sharawng myit, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, jahkawn jahkrang ya ai, anhte a asak hkrung lam ni hpe chye na hkawn hkrang hkawm tsun dum nna, galaw ging ai magam bungli lam ni hta shangang shakram ya ai, hkum tsup ai hte ngwi pyaw nga ai hpang hta e chyeju law. Dai ni shaloi shagan masat nhtoi hta san sang lam nna kashu kasha ni yawng a kasa mung, n-yum n-gan a matu sak jaw ap nawng daw jau lai wa sai, n-dun n-ga ni, mung wa shaloi shagan yawng hkra hte, shanhte nga ga ai n-yum n-gan hte du hkrum sha lu nga sa, dai ngwi pyaw ai hpang hta e chyeju lam gaw ya gaw, nga ga law. Amen. Anhte nan dai lamang hpe ngwi pyaw ai, lu shangut a sai ram le law, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, ya ni sumla law kaya la ga.